Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whaalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whātālofo e lo tātou o tunu o tātou mafuta, ia wafo le whātawhiti o le ngā ruenga i le nei vā yaso, usimaya lau whaafonga. O tupe totongi o la fonga le au whaipi sinisi, o se fesoa swani le i tupe maua mo ngā ruenga le malo, e peo na au ina le mta ngā ruenga o tupe maua. O lea au nanga na tuu whaatasia mua ma le official tute, ma whaatino ai mo le urua i teimi le porkalame whaateknolosia tā ua, o le Tax Invoice Monitoring System, po le TIMS, e mata i tu ai la fonga totongi le maloa pisinisi, ai mai se mata i tu ai foi, po o wha maoni pisinisi la fonga o lo totongi. O leo butoi wha awau le porkalame mo le isi 5 tausanga, ma ua ave le whauntuanga le te tai o le maloa le tātu utunu. Ina ia tā pāli siti o so o se wha tau, ona o wha maumonga ia e mawhai ai, ona i loa le tau o lo wha tau wai se o loa. O le tau o lea tūlanga ona e mawhai ai, ona maua wha maumonga pisinisi tupe o lo lātou maua, ona fua lea i ai o le la fonga e totongi le malo. O li poti talu ai mai wha maumonga talu na wha tino lea porkalame, o lo wha ilo ai na si tia maua lunga tupe maua mai la fonga totongi a pisinisi. O leo wai nei se vaenga po o se tima leo o filifilia, e toi whea ngai ma le su e ino le wha avelave tau ta vale, na mali waile li televou tu au wha savadu ia a perila, o le tau sanga i lua whelua tasi. O lea vaenga o leo e peo na wha ilo e le pāle mia, i le fono masani matu si tala lea solulu, o le ai ma le leo mai ni usila e fau tua i le lātou ngā ruenga. E to lima leo mai au te roa le a ngā lulua e mta ngā ruenga o leo, ma fale pui e fau tua i le whai o ngā ruenga i vaenga ese, o lea mta ngā ruenga i au fiai, ma le suenga le maliua tu au. Lea ua ono nei tau sanga i le i maua le taavale ma le tangata na aveina, na mafu ai le whalawelawe. O le lau wai nei isi leo leo. E awa wai mai to tono na tanga ruenga atoe le tasi se area. Tulanga tau prosecution, tulanga tau susuenga, tulanga tau intel, administration, whainga o mea whamsinonga. O le overall na o mai ta pena le o loto i whale o tanga luenga o leo. Ai aila ma le sosoani fau tu. E te tono susuenga le mele te tau whai. O leo o umana fili le vaenga fau e toe a mata susuenga le tau pune le hit and run. Ala iai ma le leo e fesosoani i le fautua ina o le komiti lea. Tau on vama malanga leo te pae tu po i rungo le Facebook. Oko. E matua e se al mele na fo el mano. Ma leo ina mai o leo mai niusila. E se al mele po i osa fa i whapea. O leo te tau tala se atu. E leo ieni leo mai susuenga o le mele. Nana no mai leo me fautua i ata. Tau leo le mawhaina mo se tasi. Nā me wara ina le mua. Wale en whain tātou whai. E ere leo sa whai tonu le. O le komiti leo au lau au mana whiri le komisina leo e o mai toi a mata a tol so suenga le mele. Mai ei ma le leo New Zealand e whautua ina le komiti leo. E wo mana tue mo leva no mana e lau siri uha mamala matua i mana natu lang. A lau o mana whiri le komisina le team folk e a fia i latou e mai e toe a mata lele. E ar tatou mele po ia o e so ia maua. Le fionga i le pāle mia, sunga la uli e le mari atoa le ua te apola te wafosi, sona fina ngalo i le whailoa inga matu stala i le o ngātu tonu o le nei mai aso. O le ngāru e ngātu stala mara u whaasara lau i so se au nanga i lo tātu o tunu. Ua whaafitai e le pulisiri o le company telefoni o le Vodafone Samoa. Ina ua tau au e le pulenga o le company le nei vā yaso, lana fisoa swani, i le whaamna tuina o le 5 tau sanga o le Jaws, le whalap tonga lea o tu sitala male au whaasara lau i Samoa. O le fōa i tupe se fulu afe ma masini o fisoa tainga, e au fiai se televise flat screen, o routers e mauai fisoa tainga interneti, o telefoni fe avea ai o se tablet, whapea pepa whawhanga telefoni ta i se lau ta la. O le aso luas furulua le masina nei ua whaatūlanga, e whai ai se sauninga e whaamna tuai le 5 tau sanga o le whaalaptonga na amataina,
e nisi le au whaasara lau ma le au tu stala i le malo, whapea i le vaenga tu maoti. O nisi ua whai i langi le wholaunga, a o nisi ua malanga ma wha mautui a tunu i whafo. O i lātou ua wha mauina suafa na amata mea i le wha tuina le wha laptonga. O le a wha tino i eise wha alo, ma se wha alo alo, i le aso le a samia i le upeli auro o le wha laptonga. O le superlistene o le Jaws, le sunga ya se Yuli Francis Vainalepa, sa whai masui o le komiti wha foe o wha laptonga, e whaafitaia le anga le leo le Vodafone Samoa, ma mamori e foi ma le whaafitai le pulisili o le company ma le pulenga. Wa whaamautu nei wale ma whaiona a waifau tasi uma e 5 i Amerika Samoa, sa wala ulia e a waifa anga tama i le tai, o le whaamna tuina o le onas fulwhātau sanga o le tuto tasi o Samoa. Wa whaidua le atu langa i le teitai o le tātou malo i le pānemia, o ia foi o le teitai fono, o le komiti au tua tāpenanga mō le aso whailonga o Samoa i le masina fōua iuni. E ui na le tau nuu le masi mai ia pia, o fautasi e 5 pito ilunga na mautulanga, i le tunga fautasi o aso whailonga ino le fua Amerika Samoa i le masina o Aperila. Ai o lewa whaalia le pālemia, le sunga la aulia le malia toa lewa te apolate waufosi, e whai aso le lii i se isi teimi le lumanai. O fautasi o le tamauli whapea le telefoni o le vainoo, ma le sao le fioanga o pia, o le tolu lea mai le alfa inga e ono fautasi, o le a sa i lia le siampine o tu ngā vaa o le sisi ngā fua, i le nā masina o mua mua. O le ua amata wha ngā solo tā alonga o le liki kirikiti wha Samoa, mo le wha moe moe sa ili le siampine, i le teimi o aso fia o le tātou sisi ngā fua i a iuni. Ma o se teimi mua mua le nei, wo o ai le 5 sa furu au kirikiti i le vaenga o li matama i tai wa a wai. O le amatanga o le vai aso na tatala i le liki le savali wha alo alo au kirikiti uma, na wha atumuri ai ruma mauta o le malo, le ana sauno ai ma le tai o le malo ma wha afitai o le komiti o lo o te penaina le nei wha moe moe. O lo wha ngā solo uma i upolu ta longa o le liki kirikiti wha Samoa, ia ma lo wha o ngā ai nisi o ta longa, ma lai o le kirikiti wha peretania i tuna i mato, ini a ia inga ua whaata oto e ta ialai, le wha o ngā ina o ia malai. Talai ora nei aso, soifua.